gatito, alguien le ha pegado por comeloncito. Ahora está llorando. Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito. Ahora está llorando. Ay, mi gatito, miau, miau. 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 Ay, mi gatito, ay, mi gatito, ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, ay, mi gatito, ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, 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 miau, miau. Ay, mi gatito, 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 miau, miau. Se comió la carne, se comió el pescado, se comió todito. Nada me ha dejado. Se comió la carne, se comió el pescado, se comió todito. Nada me ha quedado. Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comerlo. Sagot agad siya, no hassle. Libre gamitin, real time answers. Super easy lang. Do. Here. Ha? Ah! So, paulit-ulit na bayad? Lagi ka bang pinababayad o pinapatop up? Palagi bang may lumalabas na pop-up? Tigil. I don't see her. She not here. Why? Ewan niya, ayaw niya daw tito. Sabi daw ng tito ko, ayaw daw tito daw si Bebe. Ha? Sad ka? Pumunta lang ako. Kumain lang ako ng merienda sa mag-inisle. Okay guys. Ginto ang avatar ko. Pero may ginto ako. Ayan, ito yun. Noob. Yung noob. Empty short. Ito. Ay, ganyan. Ay, ito. Ang box. Ayan. Ay, ayan. Malakas. At yung Ronaldo, ayan si Ronaldo. Ako si Ronaldo. Ang inay ng pusa namin. Meow-meow ko ba? Sige, sige ka.